Mae'n fore cynnar am o Talbot, ac mae Sean Jarvis, un o yrwyr bysys yr ardal, wedi dechrau ar daith gyntaf diwrnod. Yn y bore, mae'r Talbot yn tyn bach yn dawel, ond chi'n cael rhywedd ddyddiau yn tyn bach yn bris. Os mae'r M4 yn cael ddamwain neu rhywbeth yn effecto gyd o Talbot, so yeah. Ar ôl gorffen shifft 12 awr yn y gwaith dyr, mae Ryan Thomas yn dechrau ymlacio am y nos. Mae pob drwy'n cael pethau wael a pethau dda, a gyda'r plant, gyda ni neu gyda'r Boys and Girls Club yn Baglan fan hyn. So maen nhw'n gallu chwarae pêl-droed, maen nhw'n gallu chwarae badminton, maen nhw'n gallu chwarae pêl-roed. Mae'r clwb rygbi yma. Mae llawer o clwbiau dans. Gobeithio bod y gwaith dyr yn aros na, achos os mae hwnna'n mynd, fydd yn diflas iawn. Ond gobeithio bod y safon yn dod lan, achos mae'n gorfod... Mae pobl dda yn yr ardal. Mae'n moyn wneud yn ardal yn dda. Draw ar bwys stad Sandfields, mae Adam y Môr sy'n rhedeg cwmni cyfryngau Bethwn yn paratoi am ddiwrnod prysur. Mae Talbot yn cynnig lot, so mae'r gwaith gyda ni. Hefyd mae Parc Margam, so dyn ni'n denu twristiaid i'r ardal. Os ydych chi'n mynd lan i Parc Afon, mae yna bobl dros y byd i gyd yn dod i seiclo yna. Mae'r traeth gyda ni hefyd, sydd yn brysur iawn. Mae Talbot gyda lot i gynnig i Gymru, nid jyst dyr. Os ydych chi'n gyrru lawr yr M4, heibio po Talbot, ydych chi'n gweld y gwaith. Ydych chi ddim rili'n gweld y cymuned sydd yn byw o gwmpas y gwaith. Os ydych chi'n mynd bant yr M4 mewn i'r gymuned, mae pobl gret gyda ni, mae busnesau gret gyda ni. Mae yna lot ar gael am Talbot. Mae jyst rhaid eisiau mynd mewn yn lle jyst mynd heibio ni yr M4.